Nan zate kan Bawipa Jesuh Khrih min in nan kut kan tlaih hna. Bawipa nih thawngṭha ai hrawmmi nan zate thluachuahnak in pe ko hna seh. Tuzan caan zong damte a kan phaktertu kan biakmi kan Pathian a si. Thawngṭha kan i hrawm ṭhan hna lai. Ngaih zong a um hringhran ko. Pathian bia ngaih tluk i kan nunnak ah a kan thawtmi le thazaang kan lakmi le ṭhawnnak ah a kan hruaitu hi zeidang bia um ti lo. Tuzan caan zongah thlacamnak he Bawipa bia cu a thar in rak dong cio hna usih ti kha hika hmun hin kan sawm hna. Kan program hruainak ah cathiang ka van rel lai. Khrih chung i nan nunnak nih khan an ṭhawnter hna maw? A dawtnak nih khan nan hna an ngamter hna maw? Thlarau he hawikomhnak nan ngei maw? Hallelujah! Cathiang kan relmi Bawipa in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Thlarau he hawikomhnak nan ngei maw? Tuzan caan ah kan sawmmi hna cu Bawipa Thiang Thlarau he a bia in hawikomhnak ngei ko hna usih ti kha si. Sini ahcun kan program Bawipa kut ah kan ap hna lai. A liannganmi kan Pathian, Bawipa na min thiang thangṭhat si ko seh. Kan i lawm tuk hringhran. Tuzan caan zongah na bia ngai kho ding in caan ṭha, caan sunglawi, caan duhnung na kan onh ṭhan caah kan i lawm tuk. Bawipa na min thiang kan in thangṭhat. Na bia kan ngai ṭhan cang lai. Na thiang thlarau in fiannak kan pe law, a chimtu na fapa nunnak zongah khuaruahhar in Bawipa na biathli cu nangmah nih run pe ṭhan ko. Thangṭhatnak hla sami Bawipa kan fanu cung zongah nangmah na thluachuahnak um seh. Aw a zai hmang in minung tampi nih luatnak teinak nun an tinconak ah Bawipa nangmah nih thlaw kan chuahpiak ko tiah na sinah thla kan cam. A ngaitu kan nunnak nangmah na kutcak chungah kan in chan. Kan program na kutcak chungah kan in chan. Jesuh Khrih na min pakhat lawng bochan na sinah thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Hallelujah. Asini asi ahcun tuzan thawngṭha kan chimtu Reverend Dr. Tuan Peng Thang kan sawm lai i thawngṭha a kan chim dih khawh in thangṭhatnak hla a kan sakpiaktu nungak Sui Hlawn Ram kan sawm ṭhan te lai. Cuticun tuzan kan program cu kan donghter te ko lai. Nan zate cungah Bawipa thluachuahnak um ko seh. Vawleicung khuazaram kip ummi zumtu nu le pa u le nau vialte hna hmasa bik ah thihnak a tei thlan a tei i sual a teitu kan Bawipa Jesuh Khrih min nan kut kan tlaih hna. Kan Bawipa Jesuh Khrih sin rami daihnak hnangamnak lawmhnak thluachuah nan cungah thar in tlung ko seh. Tuzan thawngṭha kan i hrawm dingmi hi Thiang Thlarau rianṭuannak he pehtlai in kan peh thluahmah lai i Cathiang chungah kan lut colh lai i Galati dal li caang 20 le caang ruk in ka rel lai. Sihmanhsehlaw vancung Jerusalem cu a luatmi nu kha a si i amah cu kan nu cu a si. Zeicahtiah Cathiang nih fa a ngei bal lomi nu i lawm tuah, nau ngan fa a ing bal lomi nu lunglawmhnak in au tuah, zeicahtiah kaltakmi nu nih a va he khua a sa komi nu nakin fa tam deuh a ngeih hna lai, a ti. Ka u le ka nau hna, Isak cu Pathian biakam thawngin Pathian fapa a si bantukin nannih zong Pathian biakam thawngin Pathian fa nan si ve. Hawi phungkel in hrinmi fapa nih Pathian thlarau thawngin hrin a simi fapa kha a serhsat bantukin atu zongah hin a si ve. Sihmanhsehlaw Cathiang nih zeitindah a ti kha? Salnu le a fa kha ṭhawl hna, zeicahtiah salnu fapa nih a luatmi nu fapa he an pa ro kha i hrawm hna hlah seh, a ti a si lo mei? Ka u le ka nau hna, kannih cu salnu fa kan si lo, a luatmi nu fa kha kan si. Lamkaltu tutan ah lamkaltu cauk kha ṭhumhnak kan hman caah tlamtling lo ngai in kan van peh rih lai i tlangpi tete sawh in kan chim lai. Zeicahtiah detail in kan chim khawh lai lo caah lamkaltu dal 33 38 39 36 in seh ka rel lai. David nih khan amah a caan ah khan Pathian rian cu a rak ṭuan. Cun a thi i a hringsortu hna sinah khan vui a si i thutnak kha in. Sihmanhsehlaw mithi hna sinin Pathian nih a thawhtermi cu thutnak kha ing lo. Ka u le ka nau hna, nan dihlak in nan hngalh awk cu Jesuh thawng hin pei sual ngaihthiamnak bia nan sin i chim hi a si cu. Moses nawlbia nih an luatter khawh lomi hna sualnak khan pei amah a zummi paohpaoh cu a luatter hna cu. A bia thluachuah cangmi thar in kan rel ṭhan tikah kan dihlak caah Bawipa na thar in thlaw kan chuah piak ṭhan seh. Luatnak thlarau ti si lai. Luatnak thlarau. Luattertu thiang thlarau ti si lo luatnak thlarau ti si lai. Pakhatnak ah Thiang Thlarau kan timi nih cun luatnak thlarau kan timi nih cun a pakhatnak ah khoika in dah a kan luatter timi te kha van chim ta ka duh. I lamkaltu cauk hi ka chim lengmang bantukin Biakam Hlun ah Pa Pathian nih sual ngaihthiam kan sinak hnga ding caah a fapa Jesuh Khrih thisen in kan sual cia vialte cu Pa thinlung ah ngaihthiam kan sinak hnga ding caah le Pathian ral a si cangmi sual ruang i Pathian ral a simi le Satan fa a si cangmi kha Pathian fa kan va si ṭhan khawhnak hnga ding caah siseh, sual pennak Satan pennak chungah um cangmi kha Pathian pennak chungah kan va luh ṭhan khawhnak hnga ding caah siseh, Pathian nih Biakam Hlun ah Genesis in Malakhi tiang a rak timhtuah, a rak timhtuah i cu Jesuh Khrih pek kan si te lai nak ding kong cu Moses te hna hmang in siseh, darama in siseh, darul in siseh, lantak puai tuufa in siseh, lungpi in siseh, khuadawm le minmei in siseh, Pathian an sinah a thlam in a rak i langh tawn i cu kong cu profet hna nih an rak chim ṭhan tikah cu vialte sual ngaihthiamnak ding Pathian nih a tinhmi Fapa Jesuh Khrih vawlei i a rat hlan kha zei nih dah a rak uk hna tiah cun Eden dum ah Pathian nih a rak pekmi Adam sinah nawlbia na ei ahcun na thi lai tiah a rak timi nawlbia kha Adam nih a van ei bakin sual cu Adam chungah a um tikah thihnak nih Adam cu uk cang i sual man thihnak timi nawlbia nih khan Adam cu uk tikah kannih kha Adam in hrinmi vialte paohpaoh kha sinak sual nei in hrin kan si caah cu sinak sual kan neihmi in hrin chih kan simi cu sual man thihnak nih Adam i hrin kan si paoh hin kan van si bak hin thihnak nih a kan uk cia. Mah hihi chim kan palh sual tawnmi cu kan Baibal caah hin sualnak man cu thihnak a si tiah a ṭial caah sualnak man kan hei ti tikah khin thil va fir le zu va din le lai va nawn i sualnak va tuah khi thihnak a si rua tiah kan ruah tawn. Sualnak man cu thihnak a si ti si lo i sual man cu thihnak a si ti si. Zei ruangah dah cu sualnak timi le sual timi cu ka van ṭhen ta duh tiah cun Adam in nupa chungin a chuak mi hrinmi paohpaoh nih hin tahchunhnak ah a nupa chung in hrin a si i a thih tiang ah khin tuahnak sual a kut a ke in lainawnnak sual thilfirnak sual kan timi sualnak kan timi tuahnak sual hi mipa pakhat nih pakhat hmanh a tuah lo zongah a thi ṭhiamṭhiam lai. Zei ruangah sinak in sual in hrin a si cang caah sualnak man cu thihnak a si ti si hmasa loin sual man cu thihnak a si. Sual in hrinmi paoh nih cun kan duh thim a si lomi cu thihnak nih cun a rak kan uk cang ee ti kha si. Sihmanhsehlaw Judah mi hna lungthin zongah hin zeidah um tiah cun Evi le Adam nih Pathian nih a rak pekmi hna nawlbia kha na ei ahcun na thi lai timi nawlbia kha Evi le Adam nih an rak buar i sihmanhsehlaw Judah mi hna zong nih khan an rak buar lo tikah an thinlung ah ummi cu kannih cu Evi le Adam bantukin misual kan si lo, zeicahtiah Pathian nawl kha kan buar ve ṭung lo tiah minung lungthin ah hin sual hi chunglei in a chuakmi a si ti an hngal lo i lenglei tuahnak in a rami ah an ruah peng caah Judah mi hna lungthin le bang ahcun zeidah um tiah cun kut ṭawl lo i rawl va ei te hna hmanh kha lenglei in sual kan i ei ci sual a lut rua ti an ruah caah chunglei sinak sual kha an rak pemh lomi te kha a poi taktak mi mah cu cu sual sal i an rak tannak cu si. Le ngaihchih i a ṭhahnemmi sualnak a um i i ngaihchih len zong i a tlau kho lomi sinak sual a um. Le hi cu tin ka chim tawn, nu ka si hi, pa kan si hi kan duh thim si lo, hrinnak bakin kan neihmi a si caah nu ka simi pa kan simi kan duh lo ngai zongah kan sinak a si i ngaihchih a ṭhahnem lo. Laimi ka si hi ka duh thim si lo. Laici in hrin ka si caah Laimi ka si. Cu Laimi ka si cu zeitluk i kai ngaihchih zongah Mirang ah kai cang lai lo. Zeitluk i kai ngaihchih zongah Korea kai cang lai lo. Ka lenglei sining langh ning cu ka sam kai senter ning in maw, design kai thlen ning in maw, ka angki hruk ai in maw, ka tivun kai thlen ning in maw, zeitluk hmanh a lenglei kha i thleng hmanh si law kan sinak hrin kan sinak in kan neihmi kha thlen khawh a si lo caah cucu sual an i khalh sual an i hngalh khawhnak hnga ding caah Pathian nih Moses sinah nawlbia cu a pek lengmang hna i Moses nawlbia nih cun zeidah a hngalhter hna tiah cun aw misual kan si ti kha a hngalhter hna tikah zulh dingmi Moses nawlbia kha Pathian a pek lengmang hna. A pek zah paoh zulh an i tim, zulh an i tim cah paoh an zul kho lo. Cu tikah Moses nawlbia nih cun zeidah a hngalhter hna tiah cun misual an si tiang kha a hei hngalhter hna i cucaah kum dongh paoh ah zeidah an tuah tiah cun tuu le meheh le cawtu miken in misual an si an i hngalh caah kum khat chung an sualnak vialte kha kum dongh ah rai an hei thawi tawn. Asiahcun cu nih cun meheh thisen in, tuu thisen in, cawtum thisen in kum khat ca i an hei tuahmi sualnak te kha rai an hei thawi tikah cu rai an thawi ni le bang ah cun tuu an thahmi an sual vialte cu tuu cungah an chuan i tuu an thahmi thisen cu puithiam tlangbawi ngan bik nih hmun thianghlim bik chungah a hei luhpi tikah Pathian sinah biakṭheng ah Pathian biakam kuang umnak ah voi sarih a theh i cu voi sarih a thehmi cu Pathian nih a cohlan a si ahcun hmun thianghlim bik khaan kha minmei nih a van tuam dih i sual a tuahmi pa sual kha kum khat ca ngaihthiam si. Asiahcun kha tlangbawi a hong chuah hlan paoh kha sual a tuahmi pa kha boktakhum in a rak kun i a khuk ai bil i ther le phang bu in a rak um ti si. Zei ruangah dah ther le phang bu in a um? Tlangbawi pa nih hmun thianghlim bik i a luhpimi kha thisen kha a thianhlim lo sual i Pathian nih a cohlan lo ahcun kha tlangbawi pa kha tlangbawi ngan bik kha hmun thianghlim bik chung a va thih lai caah zeidah an tuah lai ti ahcun hi ka i sual a tuahmi pa kha na sual hi Pathian nih a ngaithiam lo, raithawinak na van pekmi hi Pathian nih a ngaithiam lo, cucaah nangmah ruah tlangbawi a thian ti lai i amah kha sual ngaihthiam a si lo caah sual man cu thihnak timi nawlbia in uk lai i zeitindah an tuah lai ti ahcun hau leng ah an hruai lai i lung in thilak in an cheh lai. Cucaah cun annih cu kum khat voi khat sual ngaihthiam an co lawng si loin kha sual ngaihthiamnak an co ni ah khan ṭih le phang le ther lengmang in an rak um. Sihmanhsehlaw Paul nih zei a ti? Kannih nih kan comi Thiang Thlarau cu a hlan i ther lengmang le phang lengmang in kan rak um tawnnak hmun ka sual ngaithiam a si hnga maw si lo tiah ṭih le phang in kan rak umnak hmun ah a kan kirpi ṭhantu thlarau a si lo i zungzal caah sual man thihnak chungin luatnak a kan petu thlarau cu a si ti. Hallelujah! Cu thiang thlarau cu kan Bawipa Jesuh Khrih nih Adam i kan sualnak vialte vailamtahnak cung a taksa in a phur i kan in hnga dingmi chiatsernak cu ai in i kha Galati dal thum cang 13 ah zei ti? Thing cung i thlai a simi paoh cu chiatser a si. Zei ruang ah dah Jesuh cu sualnak nei lo thing cungah cun thlai a si? Kanmah nih kan in hnga dingmi chiatsernak vialte kha a kan in piak i cu chiatsernak chung cun kannih cu a kan luatter. Pathian nih thangṭhat siseh. Hika zawn te ka van kir ta rih lai. Zei ruangah dah mah hi te hi ka tet lengmang tiah cun thawngṭha kan va chimnak le crusade camping kan tuahnak ah kan ton ngaimi cu zeidah si tiah cun na pupa chiatsernak na cungah um ti bantuk, pupa nih an rak tuahsermi chiatsernak nan khua cungah um ti bantuk a tam tuk caah mah cu cu cawtum thisen in maw asiloah sia in maw cu bantuk kha bantukin buri na neih lo ahcun ti bantukin maw nan then lo ahcun Pathian chiatsernak nan chungkhar ah tlung ti bantuk, Pathian chiatsernak nan khua a tlung ti bantuk kha a um lengmang cah ka van tenh ta bia si. Unau, chiatserh timi biafang hi a fak taktak mi biafang a si. Cu pin ah cun ka nolh lai. Minung le minung chiat i serh si lo hi. Pathian chiatserhmi miphun si cu a fak taktak khi si. Pathian chiatserhmi chungkhar si cu a fak taktak khi si. Hringtu nu le pa hmanh nih fale cungah chiatserhnak bia maw lungfah in mitthli he an chim sual ahcun cu chiatserhnak nu le pa bia vawlei Pathian a simi bia hmanh cu fale caah thluachuah a pit bak ti a fak bak cu. Asinain sual i hrinmi nu le pa hmanh nih hin fale caah sullam nei huaha lo ah chiat an ser bal lo cu. Asiahcun zeidah ka chim duh? Adam i chiatser kan sinak vialte kha Pathian chiatsermi kan rak sinak cu dahawh Jesuh nih cun a taksa bak cun a phurh i Adam i chiatsernak na luat hling nian chun lai na lun na ka chik tiang thlan ti luang lai tiah Pathian nih chiat a rak sernak vialte cu vailamtahnak cungah a phur i Gethsemane dum ah mi vialte Adam ah chiatsermi kan sinak a taksa in a phur i thla a cam ah khan a thlan dakaw thi na luang cu. Zei ruang ah dah a thlan cu thi na luan? Cu Adam i chiatsernak vialte cu a taksa bak in a phur i cu chiatsernak chungin nangmah le keimah kan luat ṭhan nakhnga ding caah cu Pathian min thangṭhat siseh. Cu chiatsernak vialte cu a taksa in a phurh lawng si lo, vailam ah a thihpi. Cu vailam i a thih bak ah khan van lei nih zeitindah an van rel? Adam i chiat ka sermi hna vialte kha chiatsernak tangah hrinmi Adam ah sual man thihnak chiatser dingmi Pathian chiatsernak a ing dingmi mi vialte kha Jesuh Khrih chungah a kan baptit caah Jesuh pakhat thih cu mi vialte an thi tiah Pathian nih a cohlan caah chiatserh cangmi vialte kha vailam ah kan thi cang i phum kan si cang i Khrih thawhṭhannak ah thlarau in hrin ṭhan kan si caah chiatserh kan sinak hi vailam ah a dih. Pathian min thangṭhat siseh. Cu a dih cangmi cu dahawh nan nin i lak ṭhan lengmang in Pathian chiatserhnak he nan ti lengmang mi si cu. Chiatserh biafang hna hi cu a si khawh ahcun kan hman lo bak a ṭha. Pathian chimhhrinnak ka cohlan. Pathian cawnpiaknak ka cohlan. Pathian duhning in kan nun lo ruangah maw, kan nu kan pa hna le an tuahsernak a ṭhat lo ruangah maw, cu an tuahsernak a ṭhat lo ruangah fale hna nih kan inn ve dingmi Pathian chimhhrinnak um ko lai. Pathian cawnpiaknak um ko lai. Chiatserh biafang tu hi cu hmang hlah sih law. Zei ruangah cu Pathian chiatserhmi kan sinak vialte cu vailam ah Jesuh nih a thihpi cang i Khrih ah mithar kan si cang caah pakhatnak sualman thihnak le Pathian chiatsernak chungin luattertu Thiang Thlarau kan nei. Pathian min thangṭhat siseh. Cucu pei Galati dal nganak nih zeiti? Nannih cu a luatmi nan si. Khrih nih khan an luatter cang hna. Nanmah le nanmah kha sal ah i ser ṭhan ti hlah u. Ahohmanh nih Pathian chiatsernak sal ah a kan khumh lo. Ahohmanh nih Moses nawlbia sal ah a kan khumh lo. Nangmah le nangmah, kanmah le kanmah kan i hngalhfian lo caah cu chiatsernak tangah hlah maw ka um rih tiah kan ruah peng caah a si. Kan rak theihmi le kan rak i cawnpiak ning hrimhrim hi khamh hnangamnak le ṭihnak le nawlbia sal in a kan luattertu dingah hin kan rak thei hmasa mi thawngṭha hrimhrim nih hin a rak khen lo caah khamh hnangamnak kan neih khawh lomi a si. Zeitindah kan rak i cawnpiak? Lih chim hlah, nek nei hlah, sual hlah. Lih na chim ahcun Pathian nih hell ah an thlak lai an rak kan ti caah Pathian kha hell thlatu bak in kan rak i ṭhanpi. Lih chim cu hell thlaknak a si. Lungput ṭhat lo le sual cu hell thlaknak a si tiah kan ruah caah kan lungput le a ṭha kho lo le kan fel kho ṭung lo le lihchimnak sal in kan luat khawh ṭung lo caah hell ram hi ka ta si ko tiah kan ruah peng i ding lo fel lo van na kai lai ti bak ah khan i cawnpiak caah kan ding kho ṭung lo, kan fel kho ṭung lo i kan din khawh lo, kan fel khawh lo caah vancung hi cu a felmi hna caah na ruah pengmi ka ruah pengmi kha si. Thawngṭha cu zeidah a si? Kha atu van relmi te kha lamkaltu dal hlei thumnak 26 ka relmi kha David cu a thi. David nih khan amah a caan ah khan Pathian rian cu a rak ṭuan. David nih a si khawh tawk tein ral a rak tei. Amah caan ah khan Pathian rian cu a rak ṭuan i ram tampi a rak lak. Sihmanhsehlaw David nih zeidah a rak chim? Maw Pathian, na salpa hi thlan ah thutnak ah na kaltak lai lo ti ka hngalh tiah David sinah thlarau nih a rak phuan cang. Asiahcun David cu zei a ti? David cu Pathian rian amah tawk te a ṭuan dih a caan a za i David cu a thi. A thi bakin David cu thlan ah an phum. A taksa cu thutnak a thu ve ko. Asiahcun David nih maw Pathian na salpa cu nang nih thutnak chungah na kaltak lai lo a timi cu amah kong si loin Jesuh Khrih David hrinsor in a rak chuak dingmi tu thihnak nih a tei lomi thlan nih a tei lomi thutnak nih a tei khawh lomi Jesuh Khrih thawhṭhannak kum kha thlarau nih David kan a rak chim chungmi si ti hallelujah. Cu thlarau cu dakaw sual man thihnak lawng hmanh si loin thlan chungin sorry a kan luattertu thlarau, nawlbia chungin a kan luattertu thlarau, thihnak chungin a kan luattertu thiang thlarau cu nang le kei nih Pathian fa kan si amah khan hmelchunhnak caah zungzal a cotu kan si hi zeitluk mi van ṭha le mi thluachuak dah kan si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Kha mah cu bak cun Caang 38 nak ah ka u le ka nau hna nan dihlak in nan hngalh awk cu Jesuh thawng hin pei sual ngaihthiamnak bia nan sin i chim hi a si cu. Moses nawlbia nih an luatter khawh lomi hna sualnak khan pei amah a zummi paohpaoh cu a luatter hna cu. Pathian min thangṭhat si ko seh. Moses nawlbia nih cun na sual ti va hngalhter tiang lawng khi si. A sual ahcun thihnak nih a hngah. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih cun Moses hmang ti lo i Moses nawlbia hmang ti lo i amah Jesuh Khrih cu vulei ah Moses nawlbia tlamtlinter awkah ka ra a ti tikah khan Moses nawlbia vialte a dihlak zulh dingah ka ra a timi si lo hi. Sabbath zong a buar ve ko cu. Ka chim duh zei dah si? Zei ruangah Jesuh nih nawlbia tlamtlinter awkah ka ra timi cu nawlbia nih ai tinhmi khi zeidah a si tiah cun na sual ti hngalhter kha si. Sihmanhsehlaw cu na sual ti hngalhter tiang lawng cu Moses nawlbia nih a tlinh khawh i sihmanhsehlaw Jesuh nih cun na sual ti lawng si loin kan sual a kan hngalhter i thlarau lei ah mi chambau kan si ti kan i hngalh ahcun vancung pennak cu kanmah ta si dingin Pathian nih a kan kamh mi sa. Hallelujah! Mah cu bak cun mi chambau misual kha vailamtahnak ah khen chih in thlan ah a phumi Khrih thawhṭhannak ah thlarau in hrin ṭhanmi kan si ti kan van hngalh i kan cohlan bakin pakhatnak sual man thihnak timi chungin Moses nawlbia nih a kan luatter khawh lomi chung khin kannih cu thlarau in hrin ṭhanmi kan si caah a luatmi kan si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Mah cucu Galati dal linak ah Abraham fale pahnih a van chim i fapa Abraham nih fa tampi a neihmi lakah pahnih lawng a chim lai. Nupi tampi a neihmi lakah pahnih a chim ko lai. Zei ruangah dah pahnih pahnih lengmang a chim tiah cun thimmi le thim lomi, a luatmi le a luat lomi. A si ahcun Ishmael cu minung phung ning in hrinmi a si caah rocotu si khawhnak nawl a nei lo. Hakar Hakar nih a hrinmi si. Sihmanhsehlaw a ti zeidah um rih? Isak tu cu minung phung ning in hrin si lo i Pathian biakam ning in hrinmi fapa a si caah rocotu sinak kha a nei i a luatmi a si. Cu bantukin kannih zong taksa phung in Sinai tlang nawlbia in hrinmi kan si lo i Adam i taksa in hrin kan sinak cu vailam ah khenchih a si ci a dih cang caah Jesuh Khrih thawhṭhannak ah khin thlarau in hrin ṭhanmi kan si caah kanmah hi pei Jerusalem a luatmi fa cu kan si cu. Zei ruangah? Sinai tlang Moses nawlbia chung pei kan luat cu. Pathian mi thangṭhat si ko seh. Ka duh tuk. Hihi Paul nih ai fian tuk caah ka duh mi cu ka chim cang. Paul hi Judah mi hna sin zongah siangpahrang hna hmai zongah dir bakin Pathian thawngṭha kha ralṭha tak i aupitu dingah Pathian nih a rak thimmi a si caah Judah mi hna nawlbia a thiammi hna hmanh nih an el khawhnak hnga lo thawngṭha kha tlamtling tein Judah mi hna sinah siseh Jentail mi hna sinah siseh thawngṭha biatak kha nihin ni tiang a hmuh khawhnak hnga ding caah Pathian nih Paul cu a thim i ralṭhatnak a pek i thlarau in a khahter i fimnak a pek i zalong te le luat takin hremnak thir cikcin zong nih ṭem kho loin ralṭha ngai in Paul nih thawngṭha a chim khawhnak cu luatnak thlarau a co caah a si. Pathian min thangṭhat siseh. Kha zahan ah lamkaltu ka chim 14nak te ka van peh ta lai. Mah cu bak cun zeidah a cang tiah cun ti 14nak ah hremnak kha a karh chin lengmang tikah kha thluachuahnak nih zulh thluahmah si lo ka ti kha mu. Cucaah cun Iconium khua te hna ah Lystra le Derbe khua te hna ah cu thawngṭha cu Paul te hna nih an chim tikah Paul nih a van chimmi Galatia amah lala nih a ṭialmi te kha zei dah si? Kannih hi Jerusalem a luatmi fanu fa cu kan si i van rocotu cu kan si ti sihmanhsehlaw lenglei nawlbia ai bochanmi Judah mi hna Moses phung nih a uk rihmi hna nih khan a luat ve lomi nih khan a luatmi fa kha a hrem a ti bak ko hi. Zei ruangah Ismael nih Isak a nehsawh bantukin Hagar nih Sarah a nehsawh bantuk hin thlarau luatnak van rocotu a co lomi chunglei Abraham tefa sinak Thiang Thlarau hmelchunhnak a comi kanmah tu kha lenglei hmelchunhnak lawng a co i Moses nawlbia nih a uk rihmi Pathian chiatsernak chungah um rihmi hna Khrih ah hrin ṭhan a si rih lomi hna nih harnak an kan pek rih ko ti kha Paul nih fiang tein chimmi si. Mah cu bak cun 14nak caang rian a ka rel lai. Lystra khua ah cun kebei mi pa pakhat a rak um. Amah cu a chuahka tein a beimi a si i a kal kho bal lo. Khi ka ah cun a ṭhu ve i Paul bia kha a ngai ve. Paul nih cun hi pa nih hin ka chimmi hi a zum i damh khawh a si lai ti kha a hmuh caah amah cu dengteo in a vun zoh i kha Paul nih cu luatnak thlarau, ṭhawnnak thlarau, Pathian ṭhawnnak hmual in Jesuh Khrih thihnak le khamh kan sinak lawng si lo a thawh ṭhannak hmual a chim lio ah kebei pa te pakhat a ngei i ka duh ngaimi cu Paul nih cu pa cu a van zoh bakin cu pa nih a mit au le Paul nih thawngṭha a chimmi bia kha Paul nih a hei zoh tikah cu pa nih cun ka chimmi thawngṭha hi a zumh caah a kebeinak in a dam kho lai ti kha Paul nih a hngalh ti. Zei ruang dah hngalh khawh? Khika pakhat pa sinah Thiang Thlarau nih rian a ṭuan i Paul sinah rian a ṭuan ahcun cu hngalh khawhnak cu dawh Thlarau nih a pek cu. Crusade camping kan tuah hna hin aw. Aho piangthar te lai piangthar te lai lo ti kan va hngal viar lo nain nikhat ni hnih ni thum kan van cawnpiak hna ah khin hika le i thawngṭha bia kan chimmi khi a ngaitu lakah aho nun chungah khin dah a va lut i aho nih hin dah a cohlan i aho nih dah khamhnak a co te lai ti khi kan hngalh khawh caan tampi ve. Zei ruangah cucu thlarau in a rami a si i kha ka van chim duhmi te cu zei ruangah dah mikip cu Paul nih damh khawh an si ti kha ziah chim ko lo. Kha damnak kha amah pawl chungah ummi si lo i zumhnak in a chuakmi a si caah kebei pa a hong ngaimi pa chungah Pathian bia zumhnak a um ti kha Paul nih a hngalh bakin khi pa cu dam khawh si lai. Zeicah kan chimmi bia kha zumhnak in a cohlan tiang ti. Hallelujah. Mah cu bak cun dengteo tein a van zoh i aw thang piin na ke in ding tein dir tuah tiah a ti. Mi pa cu a hun i hlok i ai chok kho ai. Pathian min thang na si ko seh. Mah cu bak cun Paul nih a tuahmi kha mibu pi nih cun an hmuh tikah an Likonian holh in an au i minung bantuk ah Pathian cu an i cang i kan sinah an rung ṭum tiah an ti. Zoh hmanh u, zumhnak a neimi thlarau in a rami nih khuaruahhar an hmuhmi le thlarau nih fianter ve lomi Pathian tuahmi khuaruahhar a hmumi hna nun an i dan ning ka chim lai. Hi kai ka van chimmi kebei pa te nih cun Paul nih a chimmi thawngṭha le Khrih min kha zumhnak in a van fian bakin amah zong kebeinak bakin a dam i thlarau khamhnak zong a co i taksa khamhnak zong a co. Sihmanhsehlaw an pawngah a rak um vemi hna Paul nih a chimmi Pathian bia ai fiang ve lomi nih cun zei bantuk khuaruahhar dah an hmuh tiah cun lenglei dam khawhnak chuaka kezeng pa man dam khawhnak kha an hmuh tikah zei an ti tiah cun damtertu Pathian kha an fiang ti lo ve. Amah Paul le tu hna kha zei an ti tiah cun kha Likonian holh in an au i minung bantuk ah Pathian cu ai cang i kan sinah an rung ṭum tiah an ti. Barnabas kha Zeus pathian tiah an ti i Paul kha a holh lengmang tu a si caah Hermes tiah an ti. Khualeng te ah biakinn a ummi Zeus pathian tlangbawi nih khan cawtum hna le pangpar ṭhihrual hna kha kutka ah khan a rak put hna. Amah le mi zapi hna nih cun lamkaltu hna kha raithawinak pekchanh an timh hna. Tuah hmanh u. Kha mi vialte thlarau a co ve lomi nih cun Paul le Barnabas Barnabas nih khuaruahhar an tuahmi an hmuh tikah a tuahtu anmah kha Pathian kan sinah a ṭum tiah ruat hna kaw a Pathian tu thangṭhat lo khan anmah tu kha biak an timh le cawtum he zei he bakin anmah kha raithawinak pek an timh hna a poi ngai hi lenglei khuaruahhar hmuh paoh hi Khamnak hmuhnak a si lo cu. Lenglei khuaruahharnak hmuh paoh khi Pathian duhnak hngalhnak si lo cu. Cucaah cun Pathian duhnak va hngalhnak le khamnak hmuh khawhnak le sual man thinak in luat khawhnak cu Pathian thlarau lawng lawng a si i cu thlarau cu Jesuh Khrih a min zumhnak lawng in kan co khawhmi a si. Pathian min thangṭhat siseh. U le nau hna, hi tluk vawlei cung mifim mithiam mi hna lakah mi tampi Bible ca a cawng deuhdeuh a cawng deuhdeuh PhD hna chuak hi hell ram hna a zum ti lomi Jesuh Khrih rat ṭhan hna a zum ti lomi khuaruahhar hna a zum ti lomi an karh cuahmah lio ah nang le kei lothlang lothlo thingphur te nang le kei sianginn fimnak zong a cawng kho ve lomi te hna nih cu lawmhnak thlarau luatnak thlarau kan comi hi kan fel kan fim kan thiam ruangah si lo Pathian laksawng si hallelujah. Cucu pei Jesuh Khrih zong ai lawmh cemnak ka pa mifim mi hna le mithiam mi hna le mirum mi hna sinah na rak thuh kan mi biathli kha santlai lo te te mihrut hna sinah nai phuan ca kai lawm tiah Pathian sinah a pa sinah lawmhnak bia rak chimnak si cu Pathian min thangṭhat si ko seh. Mah cu bak cun ka duh ngaimi cu cu thlarau nih a pakhatnak zei in dah a kan luatter tiah cun Moses nawlbia hmangin a pahnihnak chim lai. Cu thlarau luatnak thlarau nih cun zei in dah a kan luatter tiah cun ṭihnak chungin a kan luatter. Caang hleilinak Barnabas le Paul nih tuah an i timhmi kha an theih tikah an puan kha an thleh i mibupi chungah cun an zuang cutmat i zeicahdah mah hihi nan tuah? Kannih zong minung sawhsawh te kan si ve ko. Nanmah bantuk minung kan si ve ko. Hika i kan ratnak cu nannih kha hi santlai lo thil hna hi hlawt i van le vawlei le rili le a chung i a ummi thil vialte a sertu Pathian lei i mer awkah thawngṭha ra chim kha a si. Pathian min thangṭhat siseh. Kan Paul te hna nih nawlbia in an luat, ṭihnak in an luat i minung sunpar mah pumpak thangṭhat kawl duhnak in thlarau nih a luatter hna. Anmah bak dawh Pathian tluk an ruah i raithawinak pek an timh cang hna cu. Kannih mi cheukhat siseh law maw ah kanmah nih kan tuah piak u kan ti mi si lem lo le anmah nih lungtho te nan kan tuah mi si ko le kan ti la le kan i chit ziar men lai. I chit lawng hna tlawmpal ah kan va kal la le khua pakhat kan phak ah khan kan va chim hoi la le nan nih khua khua nan ruah khawh lo ning hi cu nan kan kan va ti hnga e an nih khua cun aw raithawinak ma don kan pek cu ti tiang in kan va chim khawh men. Thiang Thlarau kan co lawng a si lo cu Thlarau nih cun na nun kha an hruai i Thlarau in na khah lo ahcun an hmangtu a kan cawisangtu Pathian biathli kan chimtu Thlarau tu kha cawisang loin mah le mah thangṭhatnak le mah le mah i porhlawtnak hin luat lo a fawi te hi. Annih pawl te hna cu an theih tuk caah nan sin i kan rat hi aw hi bantuk thil ṭa hin a si lo cu, kanmah sunpar kawlnak ca zong a si lo cu, Santlai lomi thil nan tuah tawnmi chung hin nannih kha luatter i Jesuh Khrih khamhnak chungah nanmah luhter i cu thawngṭha chim cu hika ah kan rat chan a si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Satan nih Jesuh a tukforh i Jesuh bia ṭha tukmi te cu Jesuh nih donghnak ah timi cu na Pathian lawng pei na biak lai i amah rian lawng na ṭuan lai a ti kha. Amah rian lawng kan cu Pathian rian kan ti ko zong ah hin dawh kan kemh chihmi hi a tam ngai i Pathian rian kan va ṭuan i Pathian thawngṭha kan chim i Pathian rian kan ṭuannak ah Pathian nih a za a kan ti i thluachuah hrawmh ding zah a kan sen i a kan hrawmh ahcun amen si. Sihmanhsehlaw a Pathian rian kan ṭuanmi nakin a thluachuah kha zan zong ka chim cang kha kan ṭuanmi a Pathian nakin a theipar le a thluachuah kha pakhatnak hi kan va ruah hmasa ahcun aw cu thil cu a ṭhami a si lo, siasal a si. Theih ding si. Kan i tinhmi kha pakhatnak ah thawngṭha karh kha a si hrim hrim awk a si. Ka van ten ta lai. U le nau hna, Isaiah chungah zei a ti? Pathian rian a Pathian rian a ṭuan duh lomi miphun cu an rawkral lai ti. Pathian rian a ṭuan duh lomi miphun cu an rawkral lai. Asiahcun Laimi nih Pathian rian Lai miphun hi tlau hlah usih, rawkral hlah usih ti kan duh ahcun Pathian rian ṭuan. Kan chungkhar hi rawkral hlah usih ti kan duh ahcun Pathian rian ṭuan hna usih. Mah cucu zeiti lam in thla kan ṭuan lai timi te ka van ten ta lai. Mah kha zei ruangah tiah cun lamkaltu hleilinak ka chim an ti lai lo caah kha lamkaltu hleilinak te hna ah hleinga hleiruknak te hna ah Lydia te hna tiangin zeitin thla Pathian rian an rak ṭuan timi te tlawmpal te ka van ten ta lai. Tahchunhnak tin ka chim lai. Ram thumnak ah kan phan. Zeitluk rian kan ṭuan zongah hawi duh kan duh cio. Fale kan nei cio. I zat lo lawng te si ko. Asiahcun cu ti bu cun zeitin thla Pathian an ṭuan khawh lai? Cucaah kei cu ka ti lengmang. Thlakhat ah dollar fang 20 te hi ngakṭah ca ka khong lai tiah biachahnak tuah. Thlakhat i khan a tho caan paoh ah fang 20 te kha ngakṭah ca a khong. Kum khat ah zeidah dah chuak lai? Cute cu ngakṭah voi khat na kuat zong Pathian rian ṭuan si. Cucaah tu cu Laimi nih zeiti lam in Pathian kan ṭuan khawh lai ti kha Khrihfabu pin ṭuan cu a fawi cu. Sihmanhsehlaw tu ka nolh dingmi cu tahchunhnak ah ramdang ah unau pathum kan um. Minung pakhat nih missionary pakhat evangelist pakhat thla cu har ngai. Cucaah unau pathum te kha Pathian rian ṭuan ve hna usih tiah thla cam ṭi u law unau pakhat nih 50 cio thawh u law thlakhat ah 50 lengmang te Pathian ram ca tia nai seh cia cun thlakhat 50 khan cu khon cu har ṭung lo. Unau pathum nih 50 cio nan bung ahcun 150 te hin missionary pakhat te zong thlah khawh si dong aw. Cucu Paul te hna le Jerusalem ah Thiang Thlarau pek an rak si chan cu cu thlarau cu nan co ahcun ṭhawnnak in nan khat lai i ṭihnak in nan luat lai i minung sunpar kawlnak in nan luat lai i nan i tinh ding cemmi cu Pathian thawngṭha bia karhzaiter le thlarau tlau tlaih hi si. Pathian mi thar si ko seh. Mah cu bak cun Paul te hna nih an duh lo. Ti kannih kan rian ngan bik cu nan sin i thawngṭha phakter kha si ko. Hleiruknak hlan ah cun mi vialte kha anmah duhning cio lamzulh kha on ko hna. Sihmanhsehlaw amah a um kha thil ṭha a tuahmi in a langhter zungzal ko. Van in ruah an pek hna i a caan hmaan te ah Thlaiti an pek hna, rawl kha an pek hna i lunglawmhnak in an khahter hna, tiah a ti. Lamkaltu hna nih hiti in bia an chim hna hmanh hin mi bupi cu har le fe in an sinin raithawinak pekchanh kha an kham khawh hna ti. Kanmah raithawinak pek le kanmah cawnglawm a si lo. Pathian nih tuah an duhmi le hngalter an duhmi hna tu kha ruat u. A hlan ahcun amah nan rak hngal lo bu zongah Pathian nih an zohkhenh hna i zeiruang a fapa rak in pek hna hlan ahcun thil ṭha tuahmi vanruah ti an pekmi hna vulei thluachuah an pekmi hna hmang hin amah nan hngalh khawhnak hnga ding caah Pathian nih rak hruai hna ti. Sihmanhsehlaw atu cu Pathian hngalhnak lam cu Amah a fapa Jesuh Khrih zumh a si caah mah cucu zum u law sual man thihnak sal in siseh nan luat lai tiah cu thawngṭha cu Paul te hna nih he tiah an chimh caah anmah raithawinak peknak chung khan cun an luat ee ti. Hleikuanak Pisidia ram Antiok khua le Iconium khua i Judah mi tlawmpal kha an ra i Mi zapi cu anmah lei ah an ṭanter khawh hna. Paul kha lung in an cheh i a thi cang rua tiah an ruah caah khualeng ah khan an hnuh. Sihmanhsehlaw zumtu hna nih khan an hun pumhnawh tikah a tho i khua chungah khan a lut ṭhan. A thaizing ah Barnabas he Derbe khua ah an kal. Pathian nih Paul kha a rak auh i Thiang Thlarau in Damascus hauka ah Thiang Thlarau in a rak auh tikah vawlei cung miphun zakip sinah Judah mi hna sinah siseh Jentail mi hna sinah siseh Rom siangpahrang hna hmai tiang ah siseh hi khamnak thawngṭha hi aupi dingin a rak chim tikah khan Paul nih harnak phuntling a tuar te ding kha Pathian nih a rak hngalhter i Ka duh kaimi cu van tuak hmanh u. Cu tluk i an chimh bu cun a rak dokaltu hna nih Paul te hna cu lung bakin an cheh. Hau le bak ah an hlonh. A thi cang ti an kal tak ko he. Sihmanhsehlaw luatnak thlarau a comi nih cun lungcheh ṭihnak in an luat. Thongtlak ṭihnak in an luat. Hi lio ah hin kan nih Laimi um sehlaw mifim kan hong chuak hoi hnga i a an cheh kho a cheptu kha an mawh thlu lo cu kan hei ti hnga cu. Zeicahtiah Paul biachim kha pei a hmaan lo cu. An zumh ning pei a si lo tuk nan palh a ti hna cu ti phun khan thiam i cheh phun in bia a rak chimmi kan tampi lai. Sihmanhsehlaw Paul te hna nih zei ruangah dah mah cucu an thei ko, zei ruangah dah an ṭih lo tiah cun hi harnak tuar ding hin Pathian nih a kan kawh i hi harnak tampi kan tuar bu hin Pathian pennak chungah cun harnak tampi tuar buin kan lut lai ti hi Thlarau nih fiang tein a hngalhter hna caah Moses nawlbia lawng a si lo, ṭihnak sal lawng a si lo, mah phorhlawtnak sal lawng a si lo, vawlei cung thilri i ruahchannak chung khin an luat i van lei thil lawng an i ruahchan i Pathian min thangṭhat siseh. Hleilinak 21 kan rih lai. Paul le Barnabas nih Derbe khua ah cun thawngṭha kha an chim i zultu tampi an hmuh hna. Cun Lystra ah khan an kir i cuka cun Iconium le Pisidian ram Antiok khua ah khan an kal. Zumtu hna kha thazaang an pek hna i nan zumhnak ah khan fek tein hmun ko u tiah an forh hna. Pathian pennak chung luh awkah hin harnak tampi kan ton a hau tiah an cawnpiak hna. Khrihfabu kip ah khan Khrihfa upa an chiah hna i thlacamnak le rawl ulhnak he an i bochanmi Bawipa kut chungah khan an chiah hna. Ai dawh tuk eh. Lung in an chen i hau leng i an hlonh hnu hmanh ah khin dakaw. Kha kanmah zong lungche kan tuar hi nannih zong aw zumtu tlawmte nan si zongah ṭhawnnak thlarau fimnak thlarau luatnak thlarau dawt an co hi nan zumhnak ah fek tein dir u, zeicahtiah vulei cu kannih zumtu mi hna kan lianhngannak le kan sunparnak ram a si lo. Vancung pennak kan kal lio ah hin harsatnak tampi tuar bun dawkaw cu chungah cun kan luh lai cu ti an ti i Khrihfabu a zohkhenhtu ding Khrihfa upa ṭha tein an thim hna i cu an thimmi hna cu Khrihfabu le anmah cu rawl ulnak le thlacamnak in Pathian kut chungah an chanh hna a vai dawh ve. Kan nih Laimi evangelist cheukhat cu kan va tuahnak Khrihfabu poah khin party kan va khuai le mino le upa hna tui kan va khuai hna le buainak kan chiah tak hna cu annih cu Pathian pennak cu an va luh tak hna hi. A si ahcun hleiruknak a lan lai donghnak bik ah Zeidah ton rih lai? Mah cu chung bak cun Paul le Silas Barnabas an i ṭhen hnu ah Paul le Silas kha an kal i mah cu bak hi ka duh ngai mi cu Paul nih vision a hmuh. Macedonia lei ah kan bawm u tiah thlarau bak nih a chim i Khrih thlarau bak nih khan Asia ram kalsan hna lo ti. Mah cu ahcun tlawmpal ahcun kale cun a hung phan cang i Philippi an va phak bak ah Macedonia ram ah hung kan bawm u tiah thlarau aunak bak an theih. Silas nih a zulh an kal, an lam a tluang maw tluang lai sai hlah. An rak tlaih hna i fak tukin an tuk hna i kan theih bantukin thong hmanh ah a muih cemnak ah an thlak hna ti si. An hliam hma cu a fak tuk a ti. Sihmanhsehlaw zei ruangah dah an ngaihchiat lo? Luatnak thlarau an co. Hi te kan lai. Vision a hmutu kha Paul si. Silas si si law nang le kei ruah ning siseh law ziah Paul vision ka hmu na timi cu si tak mai thlarau nih hika lei kal a kan fial kha cun kan lam a tluan lo a kan tlaih ne kan ti men lai. Thlarau nih Philippi lei kal a fialmi hna kha tlaih lo ding ah si lo, tlaihnak hmun zongah Pathian sunparnak langhter ding a si. Hallelujah. Mah cu bak cun thong an ṭi ti lo, hrem an ṭi ti lo. Zei ruangah? Luatnak thlarau an co, raltlannak thlarau an co. Zei ruangah? Cu thong an va tlaknak hmun zongah Pathian nih a thil ti khawh ṭhawnnak langhter a duh caah Pathian min thangṭhat si ko seh. Mah cu bak cun Paul le Silas cu a muih cemnak thong ah an thlak hna i an hliamhma an tuknak hna kha a fak tuk i an hram lengmang ko an ti lo cu. A muih tuknak ah an thlak hna i luatnak thlarau an co caah Pathian cu luat te an thangṭhat i cu an thangṭhatnak cu van a phak caah cu thangṭhatnak aw cu thir cikcin le thong inn zong nih a celh lo i ai on dih hnu ah Jentail mi hna siseh thong a tlami hna tiang nih khan khamhnak thawngṭha cu an co i Jesuh Khrih cu khamhtu ah an cohlan i sual man thihnak chungin an luat ve. Cu luatnak thlarau cu a tingcotu kan si. Cu kan tincomi hmang cun vawleicung khuazaram kip ah Pathian rian hi ṭuan hna usih law kanmah le kan santlaihnak siar in thlarau thlau a tlaimi kan si khawh nakhnga ding caah kan chimi kan dihlak caah Pathian nih thlaw kan chuahpiak seh. A sunglawi tukmi caan ṭha a kan zaangfah ṭhantu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Bawipa sunparnak ding caah kan ram a damter ṭhan lai timi thangṭhatnak hla thiang si lai i kan zate thazaang la ṭi ding Jesuh min kan sawm hna. Hallelujah. Hosanna. Amen. An sualnak ka ngaihthiam lai i an ram cu ka damter lai. An sualnak ka ngaihthiam lai i an ram cu ka damter lai. Amen. Bawipa nih sunparnak co seh.